се надоложи на докторкино причу «Еден динар вложен у спорта се врача с едно строго држави». Ши еден на еден вложен динар у спорту зарадио има 7 динара. Што ще видимо? Кроз здравје, што кроз неке други активности. Када се позивате на разноразни извештаја ревизорска комисија, то и уредно. Критика радија квалитет. Али јако битно е да кажете да е ревизорска комисија нашла као замерку то што су дошли одборници из Бугарски, т.е. из Монтане, и да е ту спроведена, да не е спроведена јавна набавка, иако е у срадње са Монтаном, кроз ИПА проекта и кроз прекогранични срадње су сливени милиони, динара, милиони евра у општину Пирот. Исто е јако битно да е један човек кажен исто по налогу Ревизорска комисија, затоа што е подписало да екипа Тамар во акцији спава од трошку општини, да би обезбедили смешта за едно поровицу. Јако е битно да то кажете. Јако е битно да кажете да е Ревизорска комисија неким установа на култура забранила да имају приходе. Јако су постовала позитивно. Тоа исто стои у Ревизорска комисија. Не можемо ми да очекуваме да култура буде профитабилна, наречно не у Србији. Ја би волео да ми много више улажемо у култура. Кој е то школство профитабилно? Тренутно не е, али кади школуваме добро, тоа да добро бијењено буде профитабилно. Толико хвала.